Qijtîyê xwu de yew nêweşîya xirab vîyarna û toxtoran keyeyê ci rê va lacê şima merdo û cinazeyê xwu bigêrê. Labelê Îbrahîm Ergin nêmerd. Ergin inkay 12 Bingölspor ra taximo namdar ê Almanya Borussia Dortmund rê transfer bi. Inkay hîkayeyê Îbrahîm Ergin yena ekran. Îbrahîm Ergin qijtîyê xwu de nêweşîya menenjît vîyarnabi û toxtoron keyeyê ci ra vatibi lacê şima merdo, cinazeyê xwu bigêrê. Dima Ergin rê hetê di personelê sihet ra mudaxele bi û Ergin xelisîya. Heyatê Îbrahîm zey futbolbazo astare Lionel Messi yo. Îbrahîm Ergin 17 serrî yo û 8 serron ra nata heme wextê xwu pey futbol vîyarneno. Îbrahîm Ergin Bîngwel de taximo amator 12 Bingölspor de kay keno. Yi rê enka berê şons abi. Futbolbazo ciwon enka Bîngwel ra sahayonê herrin ra transfer bi kuluba Almanya Borussia Dortmund. Futbolbazo ke heyalê ci ome ca va ez 8 serron ra nata pey futbol wurzeno û pey futbol ruşeno. Ez en hefta de transfer bî Borussia Dortmund. Ez zaf mutlu ya, ez zaf gururlu ya. Transfer mi gerçekleşmiş kerd. Ez oca zaf xewetîyen, ez oca zaf qezinç ken. Înşallah yo Mesut Özil, yo Nuri Şahin gibi sporcu ben. Sereyê kulübê 12 Bingölspor Mehmet Tezel zî derheqê Borussia Dortmund rê transfer bîyayîşê Îbrahîm Ergin de paye bîyayîşê xwu ard zon û va Îbrahîm futbolbazê ma bi. Eno transfer ma kerd şa. Semedê qijonê bînon yew mîsal o. Înşallah muwafaq bibo. Messi zey Messi hayat hikayeyi est. Înşallah o yılmadan çalışmış bir topçu, hol yo topçu. Înşallah memleketê ma, ülke ma hol temsil ken. Ma güvenmiş yi bên. Îbrahîm Ergin, ayê ki semedê transfer yi de emegê yin esto, hemin rê teşekur kerd. Transfer mi de kum emek sarf kerd, Allah pîyorun razî, ez pîyorun teşekur ken. Bay mi Ali Ergin, ap mi Mehmet Halit Ergin pîyorun teşekur ken.